Teteskan air mata, seakan dia tahu apa yang akan terjadi. Nanti terhadap tanah desanya yang akan punah ditelan masa. Berkicau bersautan dengan suara yang sedih, seakan dia bicara bahwa dirinya akan punah ditelan masa. Mati ditelan keganasan dan keserakahan. Nafsu manusia memang dengan kenyataan yang ada. Suara seruling tak terdengar lagi. Memang dengan kenyataan yang ada. Suara-suara burung tak terdengar, tak terlihat. Akibat ulah manusia, akibat serakah manusia. Berkicau bersautan dengan suara yang sedih, seakan dia bicara